Mũyumbe wa Matungulu Stephen Mule nĩwatũla mũtĩ mũvĩa wa ũiiti na ũla wa kĩsomo Kenya, aiweta ta vena myanya mbingĩ ya ũlũsani vala mabiliona ma ilovia sya Kenya maendee na kwaa kwa nzĩa ite kũeleeka, na minista mũvĩanĩ ũsu Aden Duale nũemete kwaĩlya ũthũkũmi ũndũ waĩlĩte. Aineena kanisanĩ wa Salvation Army Kĩnyũi, mũyumbe Mule nĩwaweta nĩ ũsengy'o kwona silikalĩ ĩilikya ũteti maũndũnĩ ma ũiiti na masomo, vala yu ũthũkũmi mũvĩanĩ ũsu ũendeeye kũtambaĩka. Boni Mũtisya na maũvoo. Mũyumbe Stephen Mule eweta kana nũndũ wĩna kĩmako kĩnene kwĩ ene nthĩ kwona masivitalĩ maendee na ũtambaĩka, ta walany'o wa SHA ilovia syendee na ũlika mavũthinĩ mataĩlĩte kana kũlika maũndũnĩ ma ũlũsani. Bwana Duale, waziri wa afya, hawa wamama wanatisha sana. Hii kitu mlituletea inaitwa SHA, SHI, SHU, haifanyi kazi. Na tuliona kwa magazeti, SHA lost 11 billion shillings. 11 billion shillings. That money is enough to make sure that all the health centers, all the hospitals in Kenya give people treatment for free and with drugs. Vayongela kana ethĩwa makosa silikalĩ ĩla yũkĩte makaĩkĩĩthya kana onthe ala matwaĩsye maũndũ ma ũlũsani nthĩnĩ wa walany'o ũyũ wa SHA nĩmekĩwa nthĩnĩ kana kwosewa matambya ma kĩ-mĩao. Bwana Duale na timu yako, mnacheza na afya ya Wakenya. Nataka nikwambie nikiwa kanisani, kuna Mungu mbinguni. Kuna Mungu mbinguni. And I want to put you on notice. When we take power in 2027, all these investigations will revive them and know who stole 11 billion shillings from Kenya that were hiding. Ũtau waiweta kana vai vata atongoi kwambĩa ũneena maũndũ ma kĩũteti kũkony'a maũndũ ma vata ta kĩsomo na kũweta maũndũ mataendany'a ta kũtũma amanyĩw'a masukulunĩ mate na ilovia o ĩla maĩle ũtwaĩsya maũndũ moo ma kĩsomo. Bwana Migosi na rais wake, sababu mimi si wangu sikupigia kura. Mmeambia wazazi na watoto wa grade 10 waende shule bila uniform, bila school fees. Hiyo ni mzuri sana. Kesho tumeamrika kila mtoto aende shule. Kitu hiyo utatuambia. Hao watoto watalipiwa hadi karo. Wale hawana wazazi ambao wanaweza pata uniform watatoa wapi? Wale ambao hawana namna yoyote watakaa hadi shule. Don't make political statement with the education of the future of the Kenyans kids. Let's be honest. Ĩtambya ya silikalĩ kũtũma amanyĩw'a masukulunĩ mate na ilovia ayĩvũthĩĩsya mũno, ĩweta kana nĩvatonyeka silikalĩ ĩkatwaĩsya kĩsomo kya mana, ũndũ ũla silikalĩ ĩla yĩ ngalĩko ya ũlei ũmũnthĩ ĩkanenge ũito ũseleela ũtongoi wa Kenya. If you are serious enough, nataka kuona pesa hapa Salvation Army Secondary School, pesa ya grade 10 ya watoto wote, si wale walikuwa nyumbani, wale wote wako grade 10 walipiwe karo na shule na serikali ya Kenya, tujue you are serious. And I want to tell Kenyans, if we take power in 2027, grade 10 going up and junior secondary in this country will be free because the money is enough. Kuma Matungulu kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.